Selanjutnya kita dengarkan pengajian kita pada sore Jumat niki. Mudah-mudahan apa-apa yang akan disampaikan nanti oleh Ananda Ustadz Ahmad Hulaifi, Lc., Mh, bisa bermanfaat di dalam kehidupan kita sehari-hari. Tempat dan waktu dipersilakan. Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وبحمده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم، فرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وانشر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Tiang hormati para guru-guru tiang, inaq amaq tiang, jamaah majelis rahimani wa rahimakumullah wa hafizakumullah. Tebareng-bareng bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala pada sore ini, malik ite sane nikmat, nikmat bareng-bareng masih deang naen te tipaq pegawean bagus. Kadang-kadang takut tie lalo ngaji, katoan. Tekan takut ngentang ano, kuye, ndeq busukun jauq, oh, bare pengajian, ngene. Nah, ulah takut lalo ngaji. Ngaji wah sambil te berusaha ngawe ape siq mauq te leq pengajian. Ndaq takut. Pade ye kan dia bayang. Masih dang ni pegawean te ini bagus ni. Bayang be tetep jemaq perike diriq kali waktu. Tidak parana-parana sambil te berusaha merike diriq. Nah, kena kok toloq khauf kance roja ke. Nah, sehingga selalu agan jari semangatan untuk ilmu, ndaq be sampai temu ketinggalan ketika mendengarkan dengan paranan dait ite misal pengumuman, udah lakuin gawe kebaikan-kebaikan sino. Mumpung masih saat ini teumur siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan apa yang kita lakukan ini dicatat oleh Allah Ta'ala sebagai amal ibadah kita, dan mudah-mudahan kita diberikan keistiqomahan pada perbaikan dan kebaikan. Amin. Salawat beriring salam kita hadiahkan kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam dengan ucapan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan kita semua yang hadir, yang berniat hadir ada uzur, mendengarkan, menyaksikan di mana pun berada, mudah-mudahan kita semua mendapatkan syafaat beliau di dunia sampai akhirat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Pada pertemuan yang udah lewat, bacante bareng-bareng, eno jual beli, riba, dan sebagainya. Nah, pada hari ini, ino araq ndah beberapa bab siq sering, apa arane, termasuk dari bab muamalah. Apa itu di antaranya? Al-qardu, babul qardi. Apa aran ngeno? Nah, san qard sino mun basante pinjam meminjam. Nyinggaq pepe. No, nyinggaq pepe wah. Kanggo ke ino. Oh, nake tegitaq. Kanggo pendiqne nyinggaq. Ha, nyinggaq ape ke misalne. Ha, ape-ape kanggo tegin singgaq. Nah, araq ino. Nah, mun te nyinggaq misalne nang anu mani ngumbe kire-kire. Nah, anu kurang lebih secara hukum fikih nah. Nah, tetapi kemudian ndaq telupaq ndah araq beberapa akhlak dengan si nyinggaq, araq akhlak te nyinggaq. Ite ibe deang pepe singgaqan endah araq akhlak endah. Nah, karena kadang dengan, "Oh, ide papa nyinggaq jana asai rue." Papa tetaigen jana cuek gati naraq gati. No, karena ngeno ya. Nah, jari nah penting ngeno akhlak ketika te nyinggaq betul. Nah, raja dengan butuh kan buku yang penting mau. Tetapi kemudian ketika misalnya araq dengan tagin ni te pai singgaq teno, syukur caran te. Kenapa? Ngangen ite ino. No, yang ngangen ite ino apa arana mun araq dengan nyinggaq pepahan te, ampun tagin ite dengan yepen pepe kanggo ne tagin ite. Nah, sehingga ya ampun ngeno, amun araq pinjam meminjam, ya ayyuhalladzina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubu, dalam Al-Quran. Ini ayatud dain sini ayat paling, ya, ayat paling belo di Al-Quran. Sekene luwe no. Iya, dang tentang otang dang ini. Nah, ini terbahas nih ini. Nah, sehingga badaq ite mun araq dengan nyinggaq paling bagus catet te. Apa te catet? Wajib ku nyatet, ndeq sunnah jana. Catet nah, misalnya mun bau turun catet no, piran nyinggaq, apa singgaqne, pira singgaq, catet no bagus. Oh, kenapa? Oh, karena agan bagus jemaq tegeh tesemal ite misalnya gin apa arana, papana tiba waktu lagi nyaur semal ite lagi. Seandainya ninggal dunia dengan ino ndak araq ni buktina iya wah nyinggaq inanda amanda leq aku adik. Oh, karena berat otang ini. Berat gati. Yang pun anu baginda Rasul suku waktu pernah ada satu jenazah. Nah, jenazah itu lewat di depan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tagana lewat jenazah ini, ternyata baginda Nabi berkata, "Eh, bedang iki otang dengan ini ngeno masante." "Bedang ya Rasulullah." "Oh, kamu dengan oje Abu Bakar, ida imam tono, solatin lah." Dimilih baginda Nabi jadi imam. Nah, dimilih. Terus apa ngana Abu Bakar? "Au kamu nono je aku bayar otang dengan ini," baginda Nabi ngana. "Au ka, tegah, mau nono je, neka aku jadi imam." Nah, ini sebagai pembada, ndeq apa ndeq kanggo berotang di, tetapi kemudian harus teperhatian bagus-bagus dasar otang ini. Perhatian gati bagus-bagus, ndak sampai ya agin salah leq dunia. Ditenang dengan berotang ini. Sandel-sandel le, pamangan yang bali ya. Nah, kita dengan si apa arana, si bayar otang api nah gitu no. Oh, leq akhirat lebih gak pelih endah. Maksudnya no, belum sepenuhnya diterima apa rohnya orang yang berutang. Mu'allaq bainas sama'i wal ard. Jadi nama si bergantung mana? Mun kan tiaraq dengan mati jauh otang. Yang pun setiap dengan takziah biasanya pasti no kan kadang ke mun araq otang mana? Amun bejik reda, amun beli ngenu masih reda. Mun bau. Aku mun misalnya beli kate besila tagin. Tiba keluarga masih hidup. Nah ini, dia tulah nunggu adulun bekah yang masih sedih, dia ulah. Mun bagus jelo ino selesai, jelo ino selesai. Kenapa? Karena ino araq sangkut pautna dengan imate ino kence dan imasih hidup. Nah, pun hiwalahang langsung bayar mun araq. Nah, sehingga ino begaq berat secara otang. Nah, ino kurang lebih apa arana yang potong anu ngone mun araq dengan misalnya nagin ite araq otangna dengan apa na tagin si dengan syukur gati araq ngingetang ite sebelum negeri akhirat, mun akhirat jendara tadah makan. Nah, ngeno. Ite ngeno masih nah, mun te berotang, mun abu tulis. Agan ngumbe, agan teinget araq tok te berotang. Jadi mun ninggal dunia dan aduh kebi. Misalnya apa lagi, misalnya dengan ito te berotang, to berotang dengan anu mati wah. Ndak ke dengan anu. No, alhamdulillah mati wah ya ndak gini gini te ndak ke anu. Tetep otang ino je hitung. Dak kak mati dengan ito dan ninggal. Tetep tehitung, makanya macem-macem. No, tetep ya tehitung. Nah, ngumbe nangka secara hukum fikih nah, ta'riful qardi lughatan al-qat'u. Wa syar'an tamliku syai'i ala an yarudda mithlah. Yang namanya qard, utang piutang lah mun tebu nyebut. Nih, itu tamliku syai'. Akad si mina ite bedeang pepe, ite ngepeang pepe ino. Laguq jemaq no waktu ne ino, daku malik ite nulakang pepe ino. Nah, ino aran, bangun tebu nyebut ino qard, bangun tebu nyebut tebe. Utang piutang, wah, make singgaq menyinggaq lah, mana bahasa jamaq teh. Nah, singgaq nyinggaq. Ngumbe hukumne? Nah, nih, hukumne macem-macem hukumne ternyata. Sadiq nyadiq dengan nyinggaq, itu nyinggaq. Macem-macem. Pertama, hukmuhu al-iqradu sunnah. Nah, asal hukumne pinjam meminjam nyadiq dengan nyinggaq ino sunnah. Sunnah. Laguq ingat, ite naq ikoq nyinggaq no tentu naq araq rezeki lebih lah. Ndaq ide pas-pasan apo nyadiq dengan ide purko malik lelah nyinggaq mite. Ndaq. Naq araq lebih, he? Nah, jadi hukum asal, ingat, ini hukum asal ini. Hukum asalne saling sadiq nyinggaq ino hukumne sunnah. Yo kumbe nah, apa karena sunnah? Oh, siaran sunnah sino mun tegawe mui tepahale. Amun ndeq, ne kumbe-kumbe. Artina mun misalne araq dengan nyinggaq leq ite, tadeq ne tadeq, ndeq ne ngumbe-ngumbe. Bau ne dadi. Misalne nyinggaq musun, ne nyinggaq lide misalne. Bau ne dadi. Laguq mun dengan mele mupale ya nak. Sadiq dengan. Kenapa? Ini hukum sunnahnya. Kenapa? Lianna fihi i'ana ala kasyfi kurbati makrubin. Karena di sana araq leq itu mun tebu nyebut te, hubungan saling tolong menolong te tipaq dengan. Angkanya kena butuh gati dengan. Oh, karena mungkin kadungane, kadungane dan sebagainya. Butuh gati. Nah, ni nyinggaq wah. Nah, bantun tiang adeq te nyinggaq. Iya pun sunnah hukumnya. Ini hukum asalnya. Ya ini kurang lebih apa arane hukum asalnya. Oh ya, mun apa hukum asal sekali lagi, seandainya adeq dengan nyinggaq, hukum asalnya sunnah. Apa aran ngono? Mun tegawe, mau tepahale, ndeq tegawe ni temu apa-apa, ndeq tagi mu dosa apa-apa. Nah, ini sunnah menurut hukum fikih. Laguq mun sunnah menurut ilmu hadis lain. Mun sunnah menurut ilmu hadis jenana ino apa si sebutne si baginda Nabi. Kemudian si gawene, kemudian si tentuangne, ino aran apa aran sunnah ke. Si girang gawe keseharian ino aran sunnah menurut ilmu hadis. Laguq mun menurut hukum fikih jenana ni bacan teno. Nah, yang namanya apa arane, saat nyadiq dengan nyinggaq, hukum asalnya sunnah, hukum asalnya. Nah, nih, sehingga te, ini hukum asalnya. Kumbekne, karena bareh kadang hukum wajib nyadiq dengan nyinggaq. Ujan ke? Kayak gini. Pindah dulu ya. Hah? Au kene santer dong bet ada. Oke. Nah, kamu na santer ampo de pada periang diri de pene. Nah, ini hukum mah. Nah, ini pertama. Nah, jadi nah hukum asalnya sekali lagi sunnah mutapala beli. Nah, kadang, nah, nih. Kadang dah nyadiq dengan nyinggaq ino kadang hukumne wa taratan yahrum. Kadang hukumne nyadiq dengan nyinggaq ino kadang hukumne haram. Beliau jangan mana kini kini. Tunjuk kang kak warak de baca nunjuk ujan naq kena terik. Itu jadi itu kena ujan pun tulak ke nunjuk ke. Dia apa kena ada kena. Araq sebut Imam Ghazali, wah, tebuk tiang, tetu ternyata. Nah, terik ujan ini, kepa je itu je ujan. Alhamdulillah, tahaddus bi ni'matillah. Ini bacaan teh. Hah? Boleh langsung, dah apa ni? Nah, julu ni. Nah, jadi nah, baru hukum sunah. Laguan kadang hukum haram terjadi dengan nyinggah. No, piran haram. Ni, ni, nengke. Taratan yahrum. Piran ala ghairin mudtarri illam yarjul wafa'a min jihatin zahirah fauran fi dainil hali wa inda hululil ajali fil muajjal. Amun dengan si nyinggaq sino ndeqne darurat. Pertama. Kedua, dengan inyinggaq ini, ini mun tebau gitaq, ruan tadah ye, basa kasar tenu. Sekat tetu. Sekat gati, laguq dengan no ye. Linan model manusia ini misalnya. Nah, mun dengan no, kanggo di dadi. Oh, iya, tele berotang. No, nah, iku mbe iye kanjeng teman tua, andaq manjulu. Amun nino, kita iya keadaan dengan inggaq kata kita. Nah, amun keadaan mare ini, si baru ini, misalnya, ya, ingko nyinggaq ini, ini ndeqne darurat. Artinya, ndeqne kadung beli pepe si sifatne, apa arane? Pokok. Nah, tetu, nah. Ndeqne sifatne misalne pepe pokok, makanan pokok, atau kebutuhan pokok beli ye. Aku misalne kadu-kadu lo hante misalne. Dua, dengan ini modelne begaq sekatne tegitaq gen bayar lunasan otang. Baik secara zahir, mbe misalne, mohon maaf, misalne penggitaq te ekonomi ye bawaq. Oh, singgaq, ber-MM singgaq, misalne. Ndak. Nah, no, kene. Nah, jari mun ngene, kumbe kan haramang ite. Pertama, ite nulung. Apa kata nulung, jemaah, mun tadeq berotang, apa ndeqne bayar ye, mare ngoneq no. Leq dunie ye ndeqne mai idup, ndeqne gen tenang, leq akhirat ne bahaya ye masih. Kenapa? Araq otang jauq mati. Kai tenang, naran no. Ha, gumun ngene keadaanne. Ndeq teulaq nyadi nyinggaq haram hukumne. Papaq ngene. Oh, kita keadaan. Nah, laguan kadang hukum menyadi dengan nyinggaq, wa qad yajibul iqtiradu idza kana lid darurah kal hifadzi 'ala ruh. Laguan kadang hukum tenyadi dengan nyinggaq wajib. Apa aran wajib, apa aran haram, ngoneq, ngoneq haram mun tadeq dengan mut dose. Mun tadeq mut pade. Mun wajib jena kebalikanne. Nah, apa aran kebalikanne? Berarti mun tadeq dengan nyinggaq, mau ite pade. Mun ndeq tadeq, mau ite dose ini nih. Wajib tadeq nyinggaq. Piran, mun misalne dengan inyinggaq ini dengan butuh luar biasa. Net kebutuhanne, itu kebutuhan pokok. Si ndeqne bau si gen genti si kebutuhan si lain. Misalne kadu meli beras, kadu, ih, pokok-pokok. Ndaraq kone nyinggaq lain. Ite dang misalne kone semel nyinggaq ange misalne. Namun ngene jane wajib tadeq. Oh, adeq. Ha, laguq ingat, mun te nyinggaq ino maraq kate beruq no. Nah, bagus, nah, akhlak te kan. Nah, te apa aran ngeno wong kun te nyinggaq, nah, ngeno wong kun te masih bayar. Ulun papahne misalne dengan butuh, ye misalne kepeng dengan. Oh, mun tebu jana. Papah te bayar, no, nah, bagus angkun te. Nah, ini wajib ye, mun keadaan mari beruq. Wajib itu. Bah, kemudian, yajuzul iqtirad li ghairil mudtarri arraji lil wafa min jihatil zahirah. Kanggo tadeq dengan nyinggaq, dengan si ngumbe, ndeq janene, apa aranne, darurat kebutuhan pokok. Laguq ruan tadah bau ye dengan ni bayar. Kanggo tadeq nyinggaq ini. Nah, misalne, nene kebutuhan pokok jene. Laguq misalne kepeng lagi dateng, misalne kering sulan. Kadang sulan lagi dateng kepeng. Nah, nengke, ne nengke kebutuhan araq gawene, mungkin nengke kadu bisnis dan sebagainya. Adeq ebi, jemaq kan araq wan agin andalang untuk bayar. Ah, adeq ino kanggo hukumne. Nah, mubah. No, berarti nyadeq dengan nyinggaq kepeng ini tergantung lengan keadaan dengan si nyinggaq. Mun nyinggaq ino misalne kebutuhan pokok ndaraq ane ngelain nyinggaq, adeq. No. Mun kanti begaya-gaya, ndeq araq kebutuhan pokok, ndaraq ne kadu gen bebayar dan sebagainya. Oh, ndaq adeq nyinggaq, bedose ite nyinggaq, adeq nyinggaq, mun anu-anu gaya. Nah, kemudian kanggo tadeq nyinggaq, misal ndeq ne kebutuhan pokok, laguq butuh apa ya? Laguq bau ya gen bayar, adeq. Laguq hukum asalne sunnah, laguq tergantung lengan dengan si nyinggaq. No, angkaq ini naq selangan te saling bantu. Nah, ite ya rezeki no, adeq moton jadi nyinggaq mun araq rezeki lebih. Nah, ngumbe araq ke muta pale apa nyari dengan ngeno, oh, araq, ne badai te. فضله كبير لقوله من نفس عن أخيه كربة من كرب الدنيا، نفس الله عنه كربة من كرب يوم الآخرة، من كرب يوم القيامة. Nah. Dalam riwayat Imam Muslim, baginda Nabi bebase, sai-sai, mun tabu nyebut teh, meliwat batur, karena, nah, miaq batur si sedih, nurung ya sedih. Karena misalnya butuh ya keno, kene, araq. Beli niki di nese. Ah, bejik. Oke. Pokok engke mun danu atau binding bing bi, neke ini wah kuku. Tangan di ini. Sampai karo dengar doang. Nah, jadi nah, ini apa kata baginda Rasul? Siapa saja yang memberikan keringanan kepada yang lain, semeton jari dengan ibarat bahasa kasar, sai-sai nyadeq dengan nyinggaq lah, ngono. Ah, kagu mari ngoneq, oke. Angku si nyinggaq ino naraq lenaning. Karena butuh dan sebagainya. Maka jemaq dengan sino, kata baginda Rasul, akan dimudahkan urusan leq akhirat dengan ino. Tadi nyadeq batur nyinggaq. Nah, mudah aneh. Oh, amun leq akhirat ini kan sekat urusan dengan tenunggu-nunggu tagin yaumul hisab mizan doang. Ino apa arane? Ya Allah, suwe. Oh, sejelo ino 1000 taun ngene dokoan leq dunia, sejelo akhirat. Pire lueq dengan tagin hisab lengan Nabi Adam sampai umat akhir zaman. Keno taun lagi napa arane? Agin nunggu. Laguq mun dengan si leq dunia, girang yang bantu dengan. Laun leq akhirat tebantu siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, laguq ingat, kita hukumnya ngoneq, oh. Kita mudah dengan setagin bantu, ndak. Ingat, ini dalam masalah minjam meminjam. Beda mun sedekah aja, nah. Mun sedekah aja, nah, sai-sai, dak kan itulak kita dengan, nah. Sedekah, wah, kumbe, si tibaq tebesedekah, nah, Allah Ta'ala ndeq dengan ini. Iya, te kita mun tebesedekah. Karena dengan, oh, masih bajang dengan ini, endah adeq jun dengan dalem bale. Amun anu jana mun sedekah, adeq, wah, ndak kita dengan siapa arane yang kita sedekahin. Ingat, mun tebesedekah ino, berarti tenabungang diri, tenan wajib negenti siq Allah Ta'ala. Gune terkadang dia teringat, tapi kadang tiba-tiba datang, kadang tiba-tiba. No, ino. Amun besedekah, laguq mun pinjam meminjam jana, kita julu, mumbiruan tadah dengan ino. Nah, ino kurang lebih. Nah, ini siapa saja yang memberikan keringanan, melbu ya lewatin apa, malah, bro? Meliwat batur. Nah, urung sedih, nurung sedih. Leq akhirat Allah mudahkan urusan dengan si nyadeq dengan kemudahan leq dunia sino. Oh, keutamaan luar biasa. Nah, oh, hebat. Kemudian, wa qaulihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dalam riwayat Imam Ibnu Hibban, Imam Baihaqi, apa ngana? "Man aqradallah, man aqrada lillahi marrataini kana lahu mithlu ajri ahadihima law tasaddaqa bi." Nah, jadi amun araq dengan si bau meliwat dengan, apalagi ne sedekah, misalnya tipaq dengan. Misalnya. Ke adikku ya. Ini dulu. Yang berganti. Mana misalnya, mau hebat luar biasa. Iya empuk nanti ini, parana kadang beda pendapat para ulama. Mbe bagusan, apakah tenyadiq dengan secara sedekah ataukah tenyadiq dengan nyinggaq? Mbe kira-kira bagusan kena? Nah, oh, araq jauh bahasa nyadiq dengan nyinggaq ini lebih bagus. Kumbe, kurang-kurang butuh ndeq semal nyinggaq dengan. Jadi namun temu nyebut kurang-kurang, parana kurang-kurang sedih, kurang-kurang, ndeq lagi semal nyinggaq. Oh ya, puk belean kena upaq te nyadiq dengan nyinggaq daripada bersedekah. Oh, laguq wal mu'tamad, laguq paling kuat menurut pandangan mazhab Imam Syafi'i, anna sadaqata afdal min. Ha, laguq mana puasa aran bersedekah lebih utama. Nah, ini ya apa aran hukumnya. Nah, ini keutamaan tesaling sadiq nyinggaq. Dait keutamaan apa aran hukumnya dait apa kenana al-qard. Nah, berikutnya arkanul qardi, baru nasah pinjam meminjam sino amun araq rukunna. Mbe rukunna? Telu. Pertama, aqidan. Paran nganu, araq dengan inyinggaq. Kance dengan si besadiq nyinggaq. Bahasa jamatang doang ya. Nah, araq dua dengan lah. Jadi araq ite nyinggayang, kance dani nyinggaq. Kemudian, ma'qudun alaih, wa huwal muqrad. Apa aran nganu, ike dua sino, pepe si tesinggaq. Tiaraq barang lah, mana? Nah, araq misalnya nyinggaq kepeng, nyinggaq, oh, apa wah ke ngono. Nah, ini, nah, araq barang singgaq. Nah, kemudian sighah. Nah, apa aran sighah? Ijab kabul. Ijab kabul ini dalam akad singgaq menyinggaq ini araq si sifatnya sarih, araq sifatne kinayah. Mbe aran sarih, si aran akad singgaq menyinggaq sarih sino jelas ya tunuke. Meh, dene singgaq kepengku. Kance dene nyinggaq ngono, meh, singgaq abis sekali. Jelas ya ino jana singgaq nyinggaq ino. Nah, mun ai ngene jana, wah jelas setelah bekatoan, mula kata singgaq menyinggaq ino. Ke. Nah, ngono kurang lebih. Nah, kadang araq ndah si bingung ite. Apakah ite nyinggaq atau nyadiq ite? Nah, misalnya, betul begini. Ini misalnya. Oh, misalnya araq dengan datang misalnya. Araq anu ke tini, ngene misalnya. Araq kepeng ke tini, ngene. Pira? Sejuta. Araq betul betini, ngene. No kan betul betini ini. Ini kinayah aran. Apa aran kinayah ino? Kinayah ino masih te mau bekatoan balik. Ini na nyadiq aku nyinggaq, apa nyadiq umaq? Nah, aran kinayah. Namun dengan ini modelnya butuh niat. Apa niat dengan imuni ngono? Betul betini, ngono. Mun niat nyadiq ide, dia dulak gin nyinggaq, ide wah ngepe. Laguq mun niatne gin besinggayang jane, berarti tenyinggaq. Nah, ngono aku. Ino arane, apa arane? Ino arane sighah, si kinayah. Si butuh ya niat. Angka mun nebu je paling bagus. Nah, jelas si takat ne papane ngene pinjam meminjam no. Agan keruan ke yang pun terbayar. Wah, bingung dengan laun. Ini biaya ku ini, bingung itu si dengan ini. Nah, mun araq sing anu ruan tadah akad. Nah, jana, maka hendakna, mun nganu model akad, nah, maka sebaikna ketoan ya apa niat dengan ungkat dengan ini. Atau misalnya dengan ini, misalnya, biasanya, mula nganu wah ungkat teh. Laguq ya, tayang nganu ungkat na, nyinggaq ino ning berari. Mula nganu cerita apa ketoan? Nyinggaq wah kena ini. Betul-betul ini. Kena misalnya, nyinggaq wah ini. Nah, ngono. Nah, sehingga ne ya parane apa akad nyinggaq menyinggaq ngono kurang lebih ini ya. Nah, jadi ngono kurang lebih. Nah, mun kepeng tesinggaq, bebiasa, bepire aja kepeng, kanu tetulakang kan. Nah, laguan mara pertanyaan si wali wat no ino, mara lebih ini atang administrasi dan sebagainya. Nah, lagu mun nyinggaq pepe si ino temanfaatan. Kanggo ndeq temanfaatan apa ndeq? Kanggo salembe, salaraq dengan nyinggaq motor. Kayu mula temanfaatan ino. Mun tulu nu, buhide ya pejuang. Nah, ino kanggo temanfaatan ino. Nah, tene aningne kadang bereri ya. Oh, gak ada ya ini nih, rohan arane bermain. Nah, ini apa arane? Apa arane? Inilah ya kurang lebih pepe-pepe si nyocok tajin tao leq bab singgaq menyinggaq sino. Nah, jadi nah, sekali lagi paling penting ini nyinggaq ino no jaga adab te mun tenyinggaq. Mun araq dengan nyebut apa arane, nyebut otang dan sebagainya, ingetang ite, syukur araq ingetang ite. Nah, berikutne, ino naq jelas isi takatne, agan keruan dengan ie nyinggaq ke tuyung bi. Nah, kemudian berikutne, sebagai mun araq rezeki lebih, mun tenyinggaq, lebihang sebagai wujud syukur te tipaq dengan. Laguq ndaq naraq akad lengan awal menungkak. Oh, ino bayar syukur, nah, ini ndeq umbe-umbe. Nah, ini kurang lebih apa arane? Ini sebutanne si para ulama mun bab fikihne arane babul qardi, mun tabu nyebutne singgaq menyinggaq. Nah, ngono ke? Nah, araq apa katuan? Ngumbe kadang araq dan belanja. Belanjene hadiahne pelik-pelik hadiahne. Kadang emas, kadang epe, ngono. Kira-kira kanggo ndeq ngono belanja ngono ruan tadah. Nah, ngene jawabanne. Akad te kita. Akad belanja kan ite belikan ino. Adapun masalah mau hadiah apa ndeq, ino aja kamu temu nyebutne rezeki-rezekian ite. Berarti kanggo ino, kanggo kan akad te belanja. Ino apa belente, ino wah jari apa arane? Ino wah jari apa akad te. Adapun masalah misalne untung mau ye emas, ndeq nuntung mau. Ndeq mau, ngono kan. Ino jane be, tergantung rezeki masing-masing. Ino insyaallah ndeq nagi nyenyedaq akad jual beli singgaq ite sih. Nah, anu berapa nih? Oke, ada tanah. Jadi berapa kanggo? Kanggo kita nitip nyaur. Misalnya nyinggaq ite kepeng. Ke, araq gawean ku ini. Nini adik ende, tunu, nini kepeng, dengan nini lo badaq. Ngono. Kanggo apa ndeq? Kanggo. Nah, laguq ingat, ite itoq nitip nundah. Nah, macam-macam. Ini ya ngadu-adu dengan jemaah sulana ganti malik. Ndak kena. Oh, langsung, nah. Pada masih kanggo te berwakil beli pepe. Kan kanggo ite. Belah tekan aja tunu. Kanggo. Sah jual beli nde tunu. Ndak kan dia dulak ngene. Ni ku belanja, ku belah kenek ni bali meni ni. Ndak kan diulang anu. Beli be langsung. Ah, ini ulang beli. Ah, mun tebayar. Nah, ini ndak bab bayar otang ini ndak. Mun tebu nyebut te. Ni tulak nunggu jatuh tempo tebayar otang. Kan kadang misalnya berotang sekian juta. Batasnya terakhir, misalnya batasnya sulan. Mun araq kepeng sebelum sulan, bayar be langsung. Ndak ulah nunggu, mun dike sulan, ndak ulah. Oh, agak nang ngumbe, ite nyinggaq nu pelong, ite ndak tepikiran balik. Nah, pada masih dengan ingadaq solat nu. Solat kada. Ndeq dulaq gen misalnya ngadaq, misalnya zohor, misalnya solat, dan ndeq mu gawe. Cuma betul kada ni zohor, ndak kena. Mun ndeq mu ngadaq langsung ni subuh, subuh kok kada. Mun ndeq mu ngadaq sembahyang duha, duha nu kok kada. Ndeq dulaq nunggu aja makum be. Otang ini. Semakin becat tebayar, semakin apa, semakin tenang kita kurang lebih. Araq, mana, Bu? Sila. Pertama, bente batur nyingaq. Agune biaran sini nengge kadang-kadang satu Sasak nit Semal nah, iya, gua kayak nyingaq. Terus apa pertama ino, kedua, araq kedua. Araq kedua. Terus. Pertama ino. Taoqne diriqne berotang tipe Semal nah, gini, sini araq sekediq kan, sekitar sata, satu, sudah gua taoqne berite berotang. Nih, ini nyerap nyori ke Semal itu nah, gini kan, no. Terus kedua, si dengan singgaq ya, si kedua. Misalnya, ya nyingaq, bejuta-juta ya, nah, singgaqne misalnya. Berdua ya kepeng di ini, nyori mite, anak mele nyingaq malah. Aku ndeq tesade, ndeq mah nyoro tanah si julu, kono. Aku ndeq tesade, angen-angen yang umbe ya, ino. Pertama, ngene, ngene. Araq dengan nyingaq, katakanlah siu, 2 iu, 5 iu, 10 iu, atau mungkin 100 lah. Dalam artian, ndeqne sekala beleq, ndeqne sekala lueq lah. Kadang kan tetuwi no, kadang mun sekala beleq jutayan jene ini ye mikirang dari berotang. Laguqan kadang mun si 2 iu jene, aduh, mudah ne. Gampang, ingat, siaran otang ino, ne bejik, ne beleq, tetep ye jari otang. Tetep ye tebayar. Tetep mun ndeq bayar, pertanggungjawabanne tetep narane akhirat. Keberat, ya ampun, bega berat otang ini. Nah, sehingga mun araq iberotang, apa ya, 100 atau kurbelah atau kurang lain. Nah, ini mun araq kepeng deh, pecah. Tetu ino kadang mun bejik kalo kan ite hamal nenagin, padahal ite butuh, ite misalnya pada saat ino, aku ite hamal ya pen kepeng, nah, tinilah to tekeduang ya adab te, akhlak te, ite si nyingaq. Mecap, bayar. Mekati beruq no, notang, ne bejik, apalagi ne tetep para notang. Tetep ye tagih bayar, tetep ye mun ndeq ne mayar, araq laun leq akhirat pertanggungjawaban di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ne bejik ne beleq. No, angkaqne mun araq rezeki. Mecap. Ye tujuanne ini, ampoqne anjuran ite faktubu. Nah, lupaq mun teberotang, catet ye. Ngene ngumbe, agan teinget mereka tingoneqne, agan teinget dia tiba te nyetor dan sebagainya. Oh, tini keni, tini keni. Agan teinget. Ngono, ngene. Ya pun anjuran ite. Ite menurut mazhab Imam Syafi'i, sunah memang hukumne nyatet te otang ke atau dengan iberotang atau teberotang. Oh, sunah. Nah, ini oke. Dua, ngumbe hukumne. Wah, nyingaq sejute. Araq kepeng, dimili dang malik apa aran bayar. Tiba-tiba mele nyingaq malik, ngumbe kue. Tadi anu, ite gin, ite gin apa aranne, ruan tadah. Susah mikirangne. Oh, nah kan tadi piaq tangan ye, ngumbe kira-kira mun anu ruan tadah. Bali ye malik tipaq hukum ngotang ingone. Kita keadaan dengan si nyingaq. Mun ye butuh, lalu padi. Husnuzon terus apa aranne, mudah-mudahan cap membayar. Laguq mun kan tindeqne butuh. Lagi mun teman-teman misalnya. Mun anu jane, ndak adeq, nding, nding, nding. Jadi nah, ino ye ke berari ye tipaq apa aranne hukum nyade otang ingone no. Imma ye sunnah, imma ye haram, imma ye wajib, imma ye kanggo. Nah, no empat hukum berarti nyade dengan otang. Kita apa tuh kita keadaan dengan inyingaq, ino kita berarti. Nah, anu kurang lebih. Mo, aran je mohon maaf. Anji da ibu-ibu, lebih kepada perasaan ide kan. Oh, pada perasaan ide biasa. Unda bunyi buat girang ada baperan. Udah orang baperan ki. No, mungkin mama jelinan ya. Nah, sehingga ya pentingnya tetap ilmu ke karena parana agan ndak ki nepeli bare. Kadang kena perasaan anu ngene itu macam lagu kita ilmu kira-kira ngumbe tentang masalah sino. No penting tetap bareng-bareng. Nah, ngono kurang lebih ke. Nah, sila. Misalnya kita tie bede kepeng itu butuh gati no. Wah, betontonan enggak. Keto ite ne gini, gua parane di ini berotang, parane di, nah, parane diri lah nyor, padahal araq acara tur ni aku inung ngumbe yo. Kan wah ite ne gini, gua ni milih ngaku ye. Nah, mun ndeq aku mare inung, badaq catetan dang kau. No, mene ini kita, kono. Catetan ape? Iya, iya, ini pentingnya parane pun araq catetan ini. Jadi mun araq ino kan nyemaq keruan ye. Nyinggaq tanggal sekeni, bulan sekeni. Sekeni singgaqne atas nama ini, ini alamatnya. Mun wah anu ye, jelasin. Nah, seandainya mun ndeq ngaku, bae ye wah gin mau elona parane. Ye wah mau leq akhirat. Oh, kano ye daripada neberat ne akhirat, mengke di dunia be. Kok te pada saling ingetan. Oh, dunia kata saling ingetan. Nah, dunia kata saling ingetan. Nah, kadang-kadang apa kat berkatan dah, ngumbe ini kena. Araq ini berotang ini di ite. Wai, wani men bayar. Oh, kebetulan araq titip kepengan di ite. Tedoq ite, tedoq ite tembet kepeng inung. Kanggo ke pendiq tembet kepeng sebagai bayar otang kire-kire. Sebagus saja ne badaq ane bagus. Mun anu ke. Ini apa anak bab ingene yo tetep akhlak nu tepada jaga ke. Ndaq ne karena kebutuhan ta atau apa. Nah, ilang macem hal. Bapak anak minaq batur macem lah. Laguq mare ngone, oh, memang ya bega, anu, sekat, apa anak model otang ini. Angkano be, mun abu jane, mun ndeq tebutuh-butuh. Ndaq te macem-macem atau gawe ke, no. Mun tebutuh jane kan araq tadah. Nah, gua mun ndeq tebutuh jane, dah bega berat soal syarat otang ini. Nah. Sila. Amun dia tersalah, ini oke. Ustaz. Ndeq, ndeq. Wah, kan wah tenaga, non sila, ini anu jakan ini. Ndeq tesalaq, justru kan mun tebu nyebut te, ite pe kepeng kan, tembet kepeng te, kanggo ding bing bing. Nah, jarine justru maraq kating one itengangan. Ninu ke empuk tekeno alu. Nah, kan itengangan daripada di akhirat ne. Macem-macem lon beneng ke mana dunia te pada saling padaq dan sebagainya. Nah, anu kurang lebih ke. Sila. Tidak boleh diutangkan garam sama emas. Apakah sama hukumnya orang minjam emas dengan orang berutang emas itu, apakah sama hukumnya? Misalnya ada orang minjam emas, terus emas itu dijual untuk keperluannya, misalnya untuk modal, dia minjam sama orang ini untuk modal, terus ataukah dia pakai ongkos ke luar negeri, kan banyak yang begitu. Terus nanti dikembalikan emas, diganti dengan emas lagi. Oh, terus yang kedua, kan tentu. Biasanya kan kalau garam tidak boleh diutang. Kadang ada yang jual garam, diambil garamnya dulu, nanti kalau sudah laku itu dibayar. Apakah sama itu dengan jatuh termasuk hutang? Nah, nih. Satu, terus, terus, nggak apa-apa. Terus kan kalau dengan berhutang itu kan kadang ada jaminan, borek jaminan. Kalau dia jatuh tempo, terus hutangnya tidak bisa dibayar, kanggo ke borek itu kita ambil sebagai yang menjadi jaminannya itu. Benar. Nah, kira-kira ngumbe hukumne? Ayo ketelu. Ino apa arane dengan berotang kan tetu ino kadang dalam otang ino bareh mun ndeqne bau misalnya bayar bejanji te misalnya. Ibu bayar dalam sekian tahun, maka barangnya tebait. Mbe kira-kira hukum ino, bait barang dengan karena ya jatuh tempo, gun dia remu bayar otang. Kira-kira bau ke tebait barang ino atau mbe kira-kira. Nah, jawaban pertama ini, mata kita malik tetu ino. Kanggo, laguq harusne akad lengan awal dengan. Nah, misalnya perjanjian dengan awal, wah. No, jadi misalnya ada berotang sejuta. Nah, jemaah, pira ini nih? Pira gin bayar de? 5 bulan. Weda bayar 5 bulan ngumbe te. Ngono bet misalkan aku ngono. Ah, kanggo lengan awal akad. Ning ngumbe-ngumbe. Nah, nih. Laguq mun leq tengah, apalagi leq akhir mele-mele ya, ndaq nang anu jene. Lain nani ngeberi bareh. Nah, jadi nah, ngono ke pertama. Nah, berikutnya ini tentang dua barang ini. Tini mohon maaf, anji ini kitab ini ringkes gati ini. Ndeq araq sebut tini, apa arane, barang-barang si apa arane si kanggo tagin piaq jari barang pinjaman ataupun ndeq kanggo. Nah, jadi jemaah pertemuan berikutnya terjawab pertanyaan sai ke kedua karena pada ning berari nih. Nah, tini ndeq araq apa ndeq puki sebutang itu tini apa-apa i kanggo tepesinggayang, apa-apa i ndeq kanggo tepesinggayang. Karena tetunda, lueq dengan dah kadang mas singgaq kedua lalu. Kie kanggo kita beli apa tenyinggaq mas ino. Atau iya langsung tekan lalu atau mbe bagusne mas ino kepengang julu. Apa kepengang tesinggaq tetu ino. Nah, mbe hukum ino kira-kira? Mbe bagus hukum apa Islam lah, ngono ke. Nah, ini tini ndeq sebut insyaallah pun terjawab apa dari nomor 2 no tentang sie garam. Mbe hukum ino. Nah, ini insyaallah apa arane ino tentang barang-barang si tagin kanggo, si tagin apa utang piutangan berikutnya lon insyaallah Jumat mudi insyaallah. Wah, nih. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Ujan nyalo nengke cerewa. Teng mangke. Ada kelam. Nih. Insyaallah. Insyaallah laguq ini nih, mun payu sangkalem Senen sekali sulan leq masjid Tengku Terwe. Insyaallah. Nah, ya ini mulai ada sempat pada hadir bareng-bareng ngaji. Nah, ya ini kalem Senen, aku sekali sulan. Nah, kalem Senen sekali sulan mungkin no setiap kalem Senen aku sekali sulan lah. Di masjid atau bareng-bareng tini masjid apa masjid Alamin insyaallah. Nah, jadi nah anggaran milih hadir, sila pada hadir. Ini Senen jemaah ini. Jemaah lagi. Sabtu. Oh, iya. Sulit lagi. Kayak kalau misalnya Sabtu, sulit lagi insyaallah. Nah, no. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Kita bacakan Fatihah pada pengarang kitab, kedua orang tua kita selapuq dengan toaq-toaq guru-guru kita, murid-murid kita semua yang pernah berjasa, yang pernah menyumbang di majelis ta, yang pernah menzalimi kita dengan si demen, dengan sini demen kita, orang kita cinta, orang mencintai kita, pada kita semua, selapuq keluarga ta, wa ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقراباتنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر. رب وفقنا فقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، وأخلاء أتقياء علماء، نرضى بالخير ونكفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل الشؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون، قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر. ربنا يا ذا الجلال انشرني ونهضة الوطن، واحفظنا دائما من الفتن، ولي رجالها على السنن، وانصرنهم في العشايا والبكرى. ربنا يا ذا الجلال والمنن، انشرني ونهضة الوطن، واحفظنا من الفتن، ولي رجالها على السنن، وانصرنهم في العشايا والبكرى. ربنا يا ذا الجلال. والمنن، انشرني ونهضة الوطن، واحفظنها دائما من الفتن، واهديا رجالها على السنن، وانصرنهم في العشايا. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا بكتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر. أمررت كفا سبحت فيها الحصى وأروت من هامر على معاشي ومعادي وعلى ذريتي وباطني وظاهري. أمررت كفا سبحت فيها الحصى وأروت الجيش بماء هامر على معاشي ومعادي وعلى ذريتي وباطني وظاهري. أمررت كفا سبحت فيها الحصى وأروت الجيش بماء هامر على معاشي ومعادي وعلى ذريتي وباطني وظاهري. الفاتحة. هدانا الله وإياكم أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والله الموفق والهادي إلى سبيل الرشاد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.